Fáilte romhaibh chuig an ócáid speisialta seo anocht. Is é seo an ceathrú lá de Féile na Carraige. Is mise Aoibheann Nic Fhlannghanna agus is múinteoir mé i gColáiste Feirste. Oibrím i dTrá Mór na Móna mar oibrí óige agus chomh maith leis sin tá mé féin mar bhall de Chumann Gaelach Íochtar Loch Lao. Tá mé anseo anocht le Tomás Uí Fhlatharta. Chaith m'athair, Seán Mac an Bheatha, nó an Fear Ramhar mar ab fhearr aithne air sna blocanna, 5 bliana ar an Chuas. Ionadaí polaitiúil a bhí ann agus bhí sé paiseanta faoin Ghaeilge agus faoi chultúr na nGael. D'fhoghlaim sé Gaeilge ar an taobh istigh, bhí bua na healaíne aige agus d'éirigh leis an streachailt pholaitíoch a léiriú ina shaothar ealaíne agus sna múrphictiúir iontacha a rinne sé agus atá le feiceáil ar fud na Sé Chontae. Nuair a scaoileadh saor é ón Chéas Fhada chaith sé blianta ag obair sa naíscoil a bhí lonnaithe in Ionad Mhic Airt sa Trá Láir. Nuair a tógadh an scoil don ionad sin bhog sé trasna an droichid chuig ceantar an mhargaidh. Bhí sé chomh tiomanta sin go n-iompródh sé páistí ar a ghualainn trasna an droichid chun na naíscoile agus é ag canadh amhrán admháil Andy falsa. Bíodh gur amhránaí uafásach é. I ndiaidh na mblianta sin fosclaíodh Scoil an Droichid agus gan mhoill ar bith ghabh sé airm le bheith ag cuidiú leis an scoil úr. Chláraigh sé mé féin leis an chéad rang, mo dheartháir agus mo dheirfiúr i mo dhiaidh. Rinne sé beart de réir a bhriathair. Ba mhaith liom tús a chur le oíche anocht, oíche faoi bhunú Ghaeltacht na Fuiseoige, oíche speisialta le scéaltaí pearsanta iarchimí a bhunaigh agus a d'fhoghlaim Gaeilge i nGaeltacht na Fuiseoige sa Chéas Fhada. Anois, amharcfaidh muid ar phíosa de chlár de chuid Sonia Nic Giolla Easpaig a bhfuil duaiseanna bainte aige an Chéas Fhada ag druidim na doirse. Mairfidh an píosa seo 10 bomaite. Agus tháinig tháinig mise ar ais deireadh 86 agus díreach istigh i bpríosún anois bhí difear mór ann ní raibh aon obair agus bhí tú ábalta dul amach as an chillín i bhfad níos mó ná bhí tú roimhe. Bhuel, níor bhain mé an Chéas Fhada amach go dtí deireadh 1995, sílim. Roimhe sin chaith mé seal, sílim thart fán 3 nó 4 seachtaine i Magaliesburg agus sin i ndiaidh domh a bheith aistrithe ó Shasana. Sílim gur bhog mé, bogadh ó Shasana mé thart fán san mí Meán Fómhair 1995. Is cuimhin liom nuair a tháinig mé isteach san chéad uair 74, mise an duine is óige agus thug mé fáilte an iarraidh seo, mise ceann de na daoine is sine istigh agus a lán buachaillí óga ansin is araile. Agus bhí athrú ann ar ndóigh, mar dúirt mé, bhí rudaí againn ins na nóchaidí nach raibh ins na hochtóidí agus na seachtóidí. Is cuimhin liom nuair nach raibh forc ná rasta agat sa chillín. Anois, bhí cad agat do teilifís a dhéanamh cheana, teilifís beag cheana, agus seinnteoir ceoil ann fosta. So, agus bhí doirse oscailte. An lá uilig, rud nach raibh agam sa bhloc in áit ar aon chuid, so bhí athrú mór ann. Cuireadh mise ar uimhir 5, áit a raibh an Ghaeltacht úr, a bhí bunaithe i mí Bealtaine, agus tháinig mé isteach, chuaigh an chuid is mó acu go dtí uimhir 7, agus chuaigh mise go dtí uimhir 5, agus ar tháinig mé isteach chonaic mé Seán. Breathnach, sean-chomrádaí de mo chuid, agus chroith sé mo lámh agus thug sé barróg domh agus dúirt sé go raibh fáilte romham dul ar an scéal agus bhí sé iontach maith, bhí sé cosúil le bheith sa Casbah nó rud éigin mar sin, ní raibh sé cosúil le scéal ar bith mar ní raibh duine ar bith faoi ghlas, bhí an. Éirinn. Thosaigh muid sílim 20 nó 12 nó 16, b'fhéidir 16 ar an chéad Gaeltalk, ansin bhí níos mó ná 30 againn agus ansin chríochnaigh muid le 50 nó mar sin ar an Gaeltalk agus cúpla céad eile ar fud na blocanna ag dul don Ghaeilge arís, nó taobh istigh de cúpla bliain. Ceann de na rudaí is fearr a tharla domhsa istigh an Gaeltalk agus an Ghaeilge, mise ábalta labhairt istigh fá scaifte againn sa scene amháin againne go dtí gur bhunaigh muid Gaeltalk eile agus ábalta labhairt agus níor thuig na caointeoirí fiú agus níorbh é sin an príomhrud ach just mhothaigh mé agus níor mhaith liom dul thar fóir fá dtaobh de seo ar ndóigh but mhothaigh mé mar fíor-Éireannach, duine éigin saor nuair a bhí an teanga agamsa. Ghlac mé liom a lán smaointe, a lán memories. Sílim gur fear, go bhfuil mé anois in ann a rá gur fear níos láidre mé mar gheall ar ag dul go dtí an prison sin. Thig liom a rá gur chailleamar a lán cairde freisin. So, mar a dúirt mé, is, tá an mothú sin ann go fóill, nó mothú aisteach, tá, tá mé amach ach ag an am céanna sin páirt de mo shaol a bhain mé sult as. Sin. Dearfa gur chaith mé níos mó ná 16 bliain ann. Is áit agus tréimhse tábhachtach i mo shaol agus mar a dúirt mé tá cuimhneacháin maithe ann ar fad agamsa ón tréimhse sin. Na cairde a bhí agamsa, na rudaí a d'fhoghlaim mé fúm féin agus faoi dhaoine eile. Ach ar an lámh eile tá an scéal brónach ann, na daoine a fuair bás, an brúidiúlacht a bhí ann, mo chlann ag teacht chuig an phrison ar feadh na blianta. Fuair mo mháthair bás cúpla bliain tar éis an stailc ocrais agus tá mé cinnte go raibh éifeacht mór uirthi agus ar a sláinte mar gheall ar an stailc ocrais. Fuair m'athair bás 5 bliana ina dhiaidh sin agus thar sin na daoine eile. So sílim fosta go bhfuil a lán scéalta ag teacht amach anois. Nuair a bhíonn tú ann agus tharlaíonn scéalta brónacha just cuireann tú é áit áit éigin i d'intinn agus just leanann tú ar aghaidh leis an streachailt atá ann idir sin. Sílim anois leis na sos cogaidh agus anois na druidim an chéad fad. B'fhéidir go mbeidh spás ag daoine amharc siar ar rudaí a tharla leo taobh istigh sa prison. Agus to confront those fears. I certainly wouldn't shed a tear at the flipping of the place. And it does lead to a dilemma, because there are memories there that need to be retained, but by the same token, because of what has happened there, the most notorious events are the hunger strikes and the escapes, which would be predominantly Republican. So my fear in terms of it, of any element of it remaining becoming a shrine for one particular section and saying we suffered more here than anybody else, and that would be one of the dilemmas that I would have in terms of retaining any part. An bliain is 20 tháinig mé isteach i bpríosún na Ceilte Fada. Cosúil le achan rud eile, tá na highs agus na lows ann. Bhuail mé le mo chairde is fearr, déarfainn. Bhuail mé leo istigh ansin. Bhuail mé le daoine den scoth ach briseadh mo chroí istigh ansin cúpla uair, go háirithe le linn na stailce ocrais. Well, I'm pleased that Long Kesh is closing, but not because I'm an ex-prisoner. That's That's too simplistic, although I have my thoughts on that as well. But in real terms, and the first time in my adult life, there will be no political prisoners in Northern Ireland. And that is, I think, a curtain that comes down, not that we forget the past, but comes down and perhaps allows us to view the future in a somewhat different way. The case is sort of almost dealt with, and there's a lot of understandable worry from victims, but it's an understandable decision. People have suffered over 30 years of conflict, but in the middle of it, sometimes I think that there are individuals and certainly throughout that period of people in jail who went through things which took a substantial amount of courage. Caithfidh mé féin a cineál ach le cruthú dúinn féin, a chruthú dúinn féin, féiniúlacht atá athraithe ón fhéiniúlacht a bhí agamsa na tréimhse fada anuas. Bhí féiniúlacht mar cime agam, ní cime mé anois. So tá sin deacair, níl mé 100% go dé mé. Tá an pholaitíocht go hiomlán athraithe. Níl fhios agam an bhfuil, níl fhios agam go fóill cén pháirt a ghlacfaidh mé sa pholaitíocht. Níl fhios agam. Tá sé deacair. Sílim go bhfuil sé iontach deacair obair amach goidé ba mhaith leat a dhéanamh nuair atá a lán bacanna ann go fóill ina n-éadan. Tá a lán idirdhealú in éadan na gcimí go fóill. B'fhéidir a chomhphobal féin, tá tú ceart go leor, but taobh amuigh de sin, maidir leis an stát, maidir leis na húdaráis stáit agus maidir le daoine eile taobh amuigh den chomhphobal féin, bíonn tá fadhbanna ann, tá fadhbanna dleathach ann, más maith leatsa post a fháil mar shampla. So níl fhios agam, but sure, caithfidh muid na rudaí sin a athrú, is dóigh. Bhí mé ag smaoineamh faoi achan rud, saol nua ag toiseacht roimh i bhfad agus bhí mé buartha fá dtaobh de sin. So ansin tháinig an lá mór, tháinig an lá mór agus ní roimhe sin bhí mé cineál de bhí mé neirbhíseach, bhí mé scriosta. Agus níl mé ábalta labhairt lá mór i gceist ar ndóigh, níl mé ábalta labhairt le mórán daoine agus níl mé ábalta creidbheáil go raibh an lá seo ag titim amach. So ag teacht amach an lá sin nuair a bhain mé an geata amach, just phléasc achan rud, just na cameras sa baile agus bhí áthas orm cé go raibh mé scriosta dóigh éigin ann. Agus ansin bhain mé mo teach amach agus scata mór ag fanacht orm. Seanchairde is araile. Agus bhí sin deas, deas a fheiceáil mise ar ais arís sa bhaile le mo chlann uilig. Agus níl fhios agam, bhí mothúchán difriúil agamsa an lá deireanach. Áthas agus brón. maidin agus d'fhoghlaim sé Gaeilge agus é i ngéibheann sna Breataine Thiar sa Cheis Fhada idir 1976 agus 1984. Athghabhadh é sa bhliain 1988 agus d'imir sé ról nach beag i mbunú Ghaeltacht na Fuiseoige, an sciathán lán-Ghaeilge sa bhliain 1995. I ndiaidh dó bheith scaoilte saor, bhí sé lárnach i ngluaiseacht na Gaeilge agus ceannródaíoch i soláthar Gaelscolaíochta ar an Srath Bán. Is é ina Oifigeach Forbartha do Chumann na Fuiseoige. Chaith sé seal ag obair le Comhairle na Gaelscolaíochta, 10 mbliana in Oifig Forbartha le Gaelphobal an Srath Bán agus tá sé anois ina aistritheoir neamhspleách. Mar sin bhuaigh tugadh Marty Molloy ormsa nuair a rugadh mé. Rinne mé cinneadh sin a aistriú go Gaeilge agus mo shaol féin a aistriú go Gaeilge go hiomlán. Nuair a scaoileadh saor mé in 98, tar éis domh gearrthéarma a dhéanamh ins an Cheis Fhada. Ó thaobh na Gaeilge de, tá ag gach duine, mothaíonn muid go bhfuil easpa ionainn nuair nach bhfuil an Ghaeilge agat. Sin mar a mhothaigh mé féin nuair a bhí mé 11 bliain. Rinne mé iarracht an Ghaeilge a fhoghlaim nuair a bhí mé ar an Tsrath Bhán, an-óg ag an am sin. Chuaigh mé chuig rang ag an am agus rugadh as an teach muid. Tháinig Arm na Breataine isteach agus cuireadh as an teach muid. So, chuaigh mé chuig an mheánscoil ina dhiaidh sin agus bhí múinteoir scoile ansin, fear as Doire, fear mór láidir. D'fhoghlaim muid Gaeilge ar feadh sé mhí ansin agus tháinig seisean isteach lá amháin agus súil ghorm air agus tháinig an scéal amach ansin go raibh sí amuigh ar na sráideanna ag caitheamh cloiche ag ag na Sasanaigh na Briotanaigh an am sin. So tugadh an bata agus bóthar dó agus bhí b'é sin deireadh leis an Ghaeilge nuair a bhí mé an taobh amuigh. So dúirt ansin ina dhiaidh sin chuaigh mé go príosún nuair a bhí mé 18 mbliana d'aois. Ní raibh Gaeilge agamsa i ndáiríre seachas amhrán amháin. Níl mé ag dul é a cheol. So chuaigh mé isteach i bpríosún ansin agus níor labhair mé Gaeilge go dtí go ndeachaigh mé ar an Phlúid. So i rith eaglais na Plúide a d'fhoghlaim mise mo chuid Gaeilge i ndáiríre. So sin 79 go dtí 82 a d'fhoghlaim mise an chuid is mó den Ghaeilge atá agamsa i ndáiríre. Scaoileadh saor mé agus ansin chuaigh mé isteach, bhí sé chomh maith sin ar taobh istigh, chuaigh mé isteach arís in bhliain 96. 86. 86 go leis. 86 chuaigh muid isteach arís mé féin agus Seán Mór agus roinnt daoine eile. Chuaigh muid isteach ansin agus ceapadh mé mar oifigeach cultúrtha, oifigeach Gaeilge ins an Cheis Fhada thart ar idir 90 agus 92 bhí ról mar sin agamsa. Agus Thosaigh muid feachtas ag an am sin. Bhí, ní raibh an Ghaeilge chomh láidir ansin agus a bhí nuair a bhí an Eaglais na Pluide ar siúl agus díreach i ndiaidh Eaglais na Pluide. Bhí achan duine a raibh aithne agam orthu ag labhairt i nGaeilge, bhí rud beag Gaeilge acu. Bhí níos mó daoine sásta an Ghaeilge a labhairt ná na daoine eile a bhí Gaeilge breá acu nach raibh sásta labhairt but thig linn dul isteach sa scéal sin níos níos moille más mian leat. But um, i rith an idir 90 agus 92 mhothaigh muid go raibh meath ag teacht ar an Ghaeilge agus níl 's agam an dtuigeann achan duine seo, but bhí an-tábhacht leis an Ghaeilge ins an phriosún sin. Nuair a bhí muid ag labhairt le chéile, bhí rud éigin nach raibh muid ag iarraidh go mbeadh an scéal ag dul amach ag na barracairí, ag na coimheadóirí mar a thug muid féin orthu. Labhair muid i mBéarla, labhair muid i nGaeilge. Nuair a bhí muid ag dul ar cuairt agus abair go raibh rud éigin agamsa go raibh mé ag iarraidh teachtaireacht beag. a thabhairt do Daithí ansin, abair, nó Jake ansin. Bhí mé ag iarraidh é a thabhairt daofa. So, chuir an cheist air, an bhfuil rud ar bith agat a chur isteach, más é go bhfuil mise an bloc isteach. But níor úsáid muid an focal bloc. Níor úsáid muid an focal Barbara, tá sé cosúil leis an Bhéarla. Bhí focal eile ansan, raidió, níor úsáid muid an focal raidió riamh. Craolachán, sin sean fhocal ar an rud. So, bhí muid ag caint le chéile i nGaeilge sa dóigh is nach dtuigfeadh na bardairí cad é a bhí i gceist againn. So, um, ach toisc nach raibh Gaeilge ag na daoine úra a bhí ag teacht isteach, thosaigh muid feachtas ansin dúirt muid, right, caithfidh, caithfidh gach duine freastal ar rang arís le go mbeidh bun Gaeilge ag achan duine arís agus é in úsáid acu. So, um, tháinig an Ghaeilge ar ais rud beag ansin. So, bhí an Ghaeilge ann mar, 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 mar teanga cumarsáide ag cuid againne, ach teanga rúnda a bhí ann, teanga riachtanach a bhí ann san am céanna. Um, so, ina dhiaidh sin, um, Bhí daoine ag rá i gcónaí le foireann na campa, ba cheart go mbeadh Gaeltacht againne. Tuige nach bhfuil Gaeltacht againn? Bhí Gaeltacht i gcónaí ins na cásanna, i bPort Laoise, áiteacha eile, bhí Gaeltacht ann. Ach bhí daoine i gcónaí ag rá, cad chuige nach bhfuil Gaeltacht againne? Ba cheart dúinn Gaeltacht a bhunú. Ach ní raibh na coinníollacha againne mar is ceart. Bhí daoine cosúil le, chuala tú Beck ansin, Is dóigh go n-aithneofá ar Bobby Storey, daoine eile, Gerry Kelly ansin. D'éalaigh siad as an phríosún agus cuireadh ar leabhar dearg iad. Sin an sort an smacht a coinneáil orthu. So ní raibh sé de chead acu fanacht ar sciathán amháin nó ar bhloc amháin níos mó ná 10 lá nó coicís. Bogadh iad ansin. So bhí an smacht ag údarás an phríosúin cé a bheas ar sciathán amháin agus cé a bheas ar sciathán eile agus tháinig siad isteach agus bhog siad daoine diaidh ar ndiaidh sa dóigh is nach mbeidh cead againne éalú arís agus bhí cead againne rudaí a bheartú arís. But 1994 bhí an próiseas síochána ag dul i gceart. Bhí muid féin ag brú rudaí ar na húdaráis ligint do dhaoine gan a bheith ag bogadh thart an t-am ar fad, a bheith ag dul amach ar pharole, a bheith ag dul amach ar toisc go bhfuair b'fhéidir máthair nó athair s'acu bás. So, ghlac siad leis sin, go háirithe i rith an phróisis síochána. Agus tháinig. Biseach nó feabhas ar choinníollacha sa phríosún agus mar a dúirt Dáithí ansin, mar a dúirt Féilim ansin, ní raibh muid faoi ghlas ar chor ar bith. Fágadh na doirse ar oscailt ó dhubh go dubh. So, agus bhí an argóint againn ansin, cad chuige nach bhfuil cead againne daoine a choinneáil ar sciathán amháin anseo. Agus sin, más thig liom é a fhágáil mar seo, chruthaigh sé sin an deis dúinne Gaeltacht a bhunú ins an phríosún. So, well, ní miste, right, ceart go leor, okay, Martin. Um, sula dtosóidh mise, um, just ba mhaith liom píosa ceoil, ní shílim go raibh seo, níl mé ag rá gur ceol maith é, ach um, an oíche, well, seachtain sular scaoileadh saor mé féin agus ceathrar eile, Bhí ceolchoirm istigh, mar bhí cineál saoirse againn taobh istigh den phríosún ag an am sin. So bhí ceolchoirm againn, tháinig Gaeltacht na Fuiseoige le chéile le le sciathán eile poblachtánach ach ní Gaeltacht a bhí ann, is Béarla den chuid is mó cé go raibh cuid de na daoine sin ag foghlaim ag foghlaim Gaeilge ag an am. Ach bhí teacht le chéile ann agus ceolchoirm agus bhí de chiall ag Mick McFarland. Nuair bhí cead againne cassette, níl 's agam an bhfuil fhios ag na daoine óga cad é an rud é cassette, right? Is sean rud a bhfuil dhá roth air ar a mbíonn ceol, cosúil le Spotify na n-ochtóidí. Ach an rud faoi, bhí de chiall ag Mick, cé nach raibh cead againn rud é a thaifeadadh, Bhí de chiall ag Mhic an cheolchoirm a chur ar taifead mar bhí bhí cead againn cassette a bheith againn ar chúrsaí oideachais agus rudaí den chineál sin. Agus thug mise seo seo do Karen mo chuid blianta ó shin agus ní bhfuair mé amach ar ais go dtí inniu inniu maidin inniu é. So déanfaidh mé mo dhícheall. Seo cór na Fuiseoige, bhí bhí cór againne istigh cór, déarfainn préacháin na Fuiseoige, ok? Tá amhrán ansin ar leathanach agaibh agus b'fhéidir go ndéanfaidh muid sin ag an deireadh. Ach seo muid, tá an ceol seo ag teacht amach as campa na Ceise Fada, ok? Má oibríonn seo, right, so NCMTM nó rud ar bith seachas Béarla. Ok, ceart go leor, fan go bhfeicfidh mé an oibreoidh seo. Fan go bhfeicfidh mé liom an fhuaim a chur suas agus suas anseo. Volumen máximo. Ok. Volumen máximo. Agus tá píosa amháin, dhá phíosa eile agus déanfaidh mé sin i ndiaidh bomaite. Ach is dóiche, mise Seán, Seán Ó Daimhín, as sin an t-ainm oifigiúil, John Devine a tugadh orm nuair a rugadh mé. Tá cead ag mo mháthair an t-ainm sin a úsáid go fóill. But Seán Mór a thugann daoine mar chuid cairde orm níos minice, ní maith liom, but Seán Ó Daimhín sin an rud oifigiúil agus Seán Mór más cara liom tú. So, chuaigh mise isteach, is dóiche, ní raibh mise ar agóid na pluide, bhí mise ar an chéad ghlúin eile, tá brón orm a Mháirtín, cé nach bhfuil an chuma sin orm agus tá cuma an-óg ar Dhaithí go fóill agus é ag caint ar an duine is óige. Ach chuaigh mise, is dóiche, an stailc ocrais, bhí mise 16 bliana nuair a thosaigh an chéad stailc ocrais in 80. Ní fhaca mise go raibh baint ná páirt agamsa leis an stailc ocrais. Cé gur mhothaigh mé gur Éireannach a bhí ionam, ní raibh aon bhaint agamsa le rud ar bith. Ní raibh sin i mo chlann, ní raibh sin i mo shaol féin. Agus ansin, tháinig deireadh le sin agus ansin chuaigh Bobby Sands ar an dara stailc. Agus déarfainn, just mar dhuine óg, 17 mbliana d'aois, cineál an dearcadh agus an cur chuige a bhí ag rialtas Thatcher ag an am agus Humphrey Atkins, Déarfainn gur iadsan níos mó ná rud ar bith eile a mheall mise i dtreo na gluaiseachta. Chonaic mé na mílte duine ag siúl ar na sráideanna, daoine nach bhfaca mise ag máirseáil riamh i mo shaol, uncailí de mo chuid, aintíní, daoine nach mbíonn baint, nach raibh baint acu le rud ar bith. So, thuig mise go raibh rud éigin difriúil ag dul ar aghaidh. Ansin, nuair a chonaic mé cineál cur chuige na bpéas ag an am, chuir sin fearg orm agus ansin ar ais sa bhaile san oíche ar an nuacht, chuirfeadh Thatcher agus iad siúd. cineál fearg ormsa mar dhuine óg. A shíl, ba Éireannach mé but ní raibh mise ag déanamh aon cheangal go dtí go ndearna siadsan sílim an ceangal agus thosaigh mé féin ag freastal ansin agus ag tacú le leis an stailc ocrais. So is duine mise a bhí an agóid na pluide thart nuair nuair a chuaigh mise isteach i ngluaiseacht na Poblachta agus bhí Is an stailc ocrais is dóigh a spreag mé. Agus is cuimhin liom ag léamh, ní raibh aon Ghaeilge agam ag an am, rinne mé an Ghaeilge ar feadh 3 bliana ar an mheánscoil, d'éirigh mé as mar ní raibh mé ag déanamh aon dul chun cinn, sílim go raibh leathanach 1 de Bhunús Cainte foghlamtha agam. Ansin d'éirigh mé as. Le héalú ó an Ghaeilge bhí ormsa Laidin a fhoghlaim don dhá bhliain deireanacha agus sin mar a bhí. agamsa. So ní, ach ansin chonaic mé na scéaltaí faoi na stailceoirí ocrais agus an tsuim a bhí acu ins an Ghaeilge, Con Mac Amhlaigh agus daoine den chineál sin agus Bobby Sands agus bhí mise ag rá, agus mhothaigh mise, d'imir mé peil Ghaelach go holc ar feadh na mblianta so bhí, is dóiche go raibh an cultúr náisiúnach i gcónaí ionam ach ní fhaca mé aon cheangal idir sin agus na cúrsaí polaitiúla a bhí ag dul ar aghaidh thart orm. Ach don chéad uair sílim gur tháinig an dá rud sin le chéile i mo shaol. In 83 gabhadh mé agus bhí mé 19 bliana agus isteach, no, thosaigh mé ag freastal ar chúpla rang oíche, níor fhoghlaim mórán ach bhí fhios agam go raibh rud éigin istigh ionam a dúirt liom, hey, caithfidh tú rud éigin a dhéanamh faoin teanga seo, you know. Agus ach níor, ní dhearna mé mórán dul chun cinn, chuaigh mé isteach i mBóthar na Cromghlinne sa phríosún, gabhadh orm agus. Daoradh príosúnacht 5 bliana orm ag an am sin agus ag an am sin dhéanfá leathchuid de sin. So bhí mé istigh i bpríosún dhá bhliain go leith. Thosaigh mé ag foghlaim na Gaeilge láithreach bonn. Cinneadh pearsanta a bhí ann. Bhí cúpla duine ar an sciathán, Marcus Mac Ruairí, b'fhéidir go bhfuil aithne agaibh air, bhí Marcus ar an sciathán, bhí Pádraig Ó Ceallaigh as Tír Eoghain, a cailleadh in Loch Gall agus roinnt daoine eile ansin a raibh Gaeilge acu. So thosaigh mé féin ag foghlaim. Bhí múinteoir as Béal Feirste, sílim, múinteoir oifigiúil, ní cime a bhí ann, a thagadh isteach gach seachtain, Danny Moore, níl a fhios agam ar chuala sibh fá dtaobh dó. Ach so thosaigh mise ag foghlaim Gaeilge ag an am sin, cúpla rud eile agus is dóiche gur cineál turas pearsanta agus ansin Marcus Mac Ruairí, bhíodh muid ag dul thart ar an chlós achan lá. So sílim gur fhoghlaim mé cuid mhaith den Ghaeilge ins an chéad am a bhí mé istigh. Amach liom i ndiaidh dhá bhliain go leith, shíl mé go raibh deireadh le príosún, 3 bliana théis sin bhí mé ar ais. Agus an dara huair agus d'fhág mé slán ag mo bhean chéile, tá sí anseo anocht, an oíche sin, 3 mhí i ndiaidh domh theacht amach, ní bean chéile a bhí inti ag an am, but d'fhág mé slán aici an oíche sin, agus tá mé iontach sásta go bhfuil sí anseo agus go raibh sí ag geata an phríosúin 10 mbliana ina dhiaidh nuair a tháinig mé amach arís. Agus déarfainn just arís, bhí fhios agam go raibh tréimhse fada amach romham agus i gcónaí ansin bhí bhí daoine ar na sciatháin i gcónaí ag foghlaim Gaeilge agus thosaigh mé féin ag teagasc na Gaeilge agus an cineál córas a bhí againne ag an am, like, Bhí mise 3 seachtaine ag rang Gaeilge nuair a thosaigh mé féin ag teagasc. So bhí mise ar cheacht 3 de Progress in Irish, right? So ceacht 3 Progress in Irish agus bhí mise ag teagasc na ndaoine a bhí ag ceacht 1. Agus ansin, so bhí ormsa cineál coinneáil chun tosaigh orthu. Agus sin mar a bhí, nó bhí tú ag brath ar dhaoine eile a bhí giota beag chun tosaigh ort. Is rud a cineál a d'fhás aníos, bhí cúpla duine ann b'fhéidir ó na seachtóidí a mbeadh níos mó Gaeilge acu. So, rinne mé an, bhí cead agam ansin ag an am sin an O-Level a dhéanamh, an sean O-Level, an A-Level agus ar chúis éigin, no, níl mé ag rá go, go raibh an Ghaeilge go foirfe agam ach san am céanna tháinig mé isteach ar an teanga agus thiocfadh liom a bheith sa teanga. Ach ansin, so, i ndiaidh roinnt blianta, Bhí an, bhí, sílim féin, ag deireadh na n-ochtóidí agus ag tús na nóchaidí go raibh an Ghaeilge ag éirí iontach lag ar na sciatháin. Now b'fhéidir nach n-aontódh achan duine leis sin but thiocfadh leat a bheith, bhí na ranganna láidir go leor, bhíodh ranganna agamsa i gcónaí ach is beag, ní raibh tú ábalta do shaol a chaitheamh trí Ghaeilge. Bheadh, nó i gcónaí le cúpla focal ag duine anseo, dá dtiocfadh duine éigin eile isteach bhí ar an Bhéarla. So sin mar a bhí sé ar feadh blianta, bhí ranganna ann, bhí daoine ag déanamh dul chun cinn de chineál éigin, ach bhí cuid mhór ag dul thart agus thart agus thart gan daoine an líofacht sin a bhaint amach. Agus is cineál bunchomhrá a bhí ag dul ar aghaidh. Cúis eile, agus tiocfaidh mé chuig bunú na Gaeltachta i ndiaidh bomaite, ní agus an ról a bhí agam féin ann, ach ba mhaith liomsa labhairt faoi rud éigin eile. D'fhoghlaim mise an Ghaeilge go cinnte mar cineál, Ní raibh mé ábalta éalú go fisiciúil, bhí daoine eile ábalta éalú go fisiciúil. Is cineál éalú anama a bhí ann domhsa agus rinne Dáithí tagairt do sin ins an chlár ansin. So is éalú anama a bhí ann. Mhothaigh mise saor nuair a bhí mé á labhairt i nGaeilge agus nuair a bhí mo chuid Gaeilge ag dul chun cinn ins an comhthéacs coimhlinte sin ina raibh muid. Ach chomh maith leis sin, caithfidh mé a rá, you know, tá, bhí an-chomrádaíocht idir na cimí agus tá cuid de na cairde is fearr agus de na comrádaithe is fearr a bhí agam i mo shaol riamh, baineann siad leis an tréimhse sin. San am céanna, d'fhéadfadh poblachtánaigh a bheith an-chruaidh ar a chéile. Ní cineál, bhí cineál dréimire ann agus is cuimhin liomsa, like, dá rachfá isteach in, in Castlereagh agus tú faoi cheistiú, dá dtiocfá amach, mar shampla, agus dá, dá mbeifeá i ndiaidh d'ainm a chur le píosa páipéir ag rá go ndearna tú rud éigin, nó dá, dá, dá ndéarfá go raibh duine éigin eile leat, nó rud éigin mar sin, Bhí cineál dréimire istigh agus bhí, is arm a bhí in Óglaigh na hÉireann agus bhí poblachtánaigh cruaidh ar a chéile in amannaí. Bhí mise, déarfainn nach raibh mise i lár báire riamh i ngluaiseacht na Poblachta. So, chan amháin go raibh an Ghaeilge agamsa mar cineál éalú anama ó an choilíneachas, ach ar bhealach, cionn is go raibh mise ag bun an dréimire, tá mé ag smaointiú anois go raibh cineál éifeacht fho-choinsiasach ormsa. Bhí mise cineál ag bun an dréimire phoblachtánaigh ar bhealach, ó thaobh mo chuid iompair mar shaighdiúir, ok? So mhothaigh mé gur seo, seo rud, tá, ba mhaith liom a thaispeáint, chan amháin, ba mhaith liom a thaispeáint daofa, dóibhsean fosta, go bhfuil meitheal ionam agus nach féidir mé a choinneáil ag bun an dréimire. Agus ceann de na hoícheanta is bródúla i bpríosún i mo shaol, nuair a tháinig na daoine a d'éalaigh as an champa, tháinig siad go go Bóthar na Cromghlinne fá choinne le dul ar triail os comhair na cúirte. Ní raibh duine ar bith a bhí ar i mBóthar na Cromghlinne san am in ann scairteadh chucu i nGaeilge. So bhí, bhí fhios acu go raibh Gaeilge agamsa, so bhí orthu theacht chugamsa agus bhí mise ag scairteadh amach agus an, an lá ina dhiaidh, ins an chlós a bhí i mBóthar na Cromghlinne, bhí na ceannfoirt ar fad thart orm, you know, right, cad é tá siad a rá, cad é, cad é, cad é tá ag dul ar aghaidh, you know, mhothaigh mé mar a bheadh mise i mbun an champa seo, you know. So ar bhealach, bhí an dá thaobh ann domhsa, bhí mise ag cruthú domh féin, dóibhsean mar Phoblachtánach agus do na Sasanaigh gur Éireannach a bhí ionam. But ansin nuair a tháinig an t-am ansin don bhunú, an chéad rud a rinne muidinne nuair a bhí, bhí rang againn agus bhí James ins an rang sin, bhí thart fá seachtar nó ochtar ag foghlaim Gaeilge ar sciathán amháin agus chonaic mise an saoirse, an tsaoirse a bhí againn, you know. Ní raibh na ceapadóirí, na gardaí ag rá cén cillín a dtiocfadh le duine a bheith ann nó cén cillín nó aon rud mar sin. Bhí siad, bhí rudaí cineál, bhí smacht. Ní raibh smacht agus bhí, bhí Máirtín ar fhoireann an champa agus bhí daoine eile. Agus chuir mise moladh chun tosaigh ó bhéal ar dtús le Máirtín, dúirt mise ba mhaith, gur mhaith liom mion-Ghaeltacht a bhunú. Agus rud a bhí i gceist le mion-Ghaeltacht ná, dúirt mise ba mhaith liomsa an 8 gcillín ag bun na sciatháin agus ba mhaith liom, banner mór a chur suas agus mion-Ghaeltacht a chur air agus nach bhfuil cead ag duine ar bith a théann thar an líne sin Béarla a labhairt or just go gcaithfidh siad uilig Gaeilge a labhairt. Má tá siad ag iarraidh duine éigin a tharrtháil ón Ghaeltacht just faigh amach iad but so bhí go mbeadh áit sa Ghael sa sa sciathán nach mbeadh Béarla in úsáid ach Gaeilge amháin. So bhunaigh muid agus dúirt mise mí amháin mar bhí eagla orm go dteipfeadh air. So, d'aontaigh James ag dul isteach ar an Mhion-Ghaeltacht agus Dáithí Doherty, bhí roinnt daoine eile, bhí siad ag foghlaim. Shíl mise, tá siad ag an phointe ach níl siad ábalta maireachtáil trí Ghaeilge, tá Gaeilge istigh ansin sa chloigeann acu. So bhunaigh muid, fuair muid cead ó Mháirtín agus fhoireann an champa Mion-Ghaeltacht a bhunú. I ndiaidh 4 seachtaine chuir muid deireadh leis mar bhí eagla ormsa just go rachadh sé i ndiaidh i ndiaidh a chéile. Agus dúirt mé, look, deireadh leis sin, amharc ar an Líofa. Rinne muid monoplacht, seachas Pall Mall, tá brón orm, is sóisialach a bhí ann, but san am céanna, rinne muid. Contaetha na hÉireann, bhí muid ag díol Chontae na hÉireann san am mar ní raibh aon airgead againn but seo bealach le cúrsaí airgid a fhoghlaim agus rudaí a dhéanamh. Bhí rang Gaeilge agus rang Spáinnise againn trí Ghaeilge agus achan rud mar sin taobh istigh den Duingéite. So d'éirigh leis agus seans go raibh seans go raibh ceann de na sciatháin eile a bhí ró-chlinnte, bhí rudaí ag dul ar aghaidh Peadar Ó Cuinneagáin fosta. Ansin chuir muid moladh isteach ansin maidir leis an mBun-Ghaeltacht agus ansin bhí thosaigh caint ansin faoi cad é faoi Gaeltacht iomlán, sciathán iomlán a fháil más féidir linn sa dóigh is nach mbeidh aon Bhéarla ar chor ar bith. Ní cineál ag iarraidh ruaig a chur ar an Bhéarla, is ag iarraidh spás a choinneáil don a chruthú don Ghaeilge a bhí muid. So bhí iontas ormsa nuair a tháinig an scéal ar ais go raibh, b'fhéidir go n-inseoidh Máirtín daoibh cad é mar a tharla sin, tháinig an scéal ar ais go raibh siad chun sciathán lán-Ghaeilge a bhunú agus is cuimhin liom like bogadh mise agus b'fhéidir 70 nó 80 eile isteach agus de réir a chéile bhí daoine ar an sciathán a bhí cineál bogadh amach so is níor tharla sé thar oíche although go pointe tharla sé thar oíche mar nuair a chuaigh muidinne isteach níor labhair muid Béarla ar bith agus ansin tháinig níos mó daoine isteach agus fuair na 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 bairdeirí amach i ndiaidh na hócáide go raibh Gaeltacht bunaithe againn. So sin mar a tharla sé. An rud is tábhachtaí a ghlac mise amach as an Ghaeltacht ná caithfidh spás a bheith ag an Ghaeilge mar is féidir le daoine a bheith ag foghlaim go lámhdheoin duit agus tusa but mura bhfuil spás, áit ann, áit fisiciúil, bíodh sé ina sciathán príosúin, bíodh sé ina cheathrún Gaeltachta, Bíodh sé ina bhreac-Ghaeltacht nó fíor-Ghaeltacht but caithfidh áit a bheith ann agus bhí muid, bhí muid ag, is dóiche suas go dtí sin achan phlé a bhí againn i nGaeilge bhí sé faoi rudaí polaitiúla agus cúrsaí tae agus eagraí an sciatháin but den chéad uair riamh chonaic mise go raibh réimse sa teanga nár chleacht mise riamh. Bhí Éire ag imirt ar an teilifís. Ní raibh muid ábalta scairteadh amach i mBéarla agus nuair a bhí na mothúcháin i gceist, nuair a bhí muid ag imirt peile, bhí sé an-aisteach agamsa a bheith scairteadh, you know, Isteach sa chearnóg! Isteach sa chearnóg! You know, bhí sé simplí go leor labhairt faoi chúrsaí polaitiúla ar an teilifís, but do do chroí agus do tá tú ag iarraidh, so bhí a lán rudaí ann. Agus bhí ort briseadh fríd an náire sin agus an an mhíchompord sin agus an an míshuaimhneas sin a bhíonn ort. But an bhfuil go seo i ndiaidh trí nó ceithre lá, bhí tú ábalta é a dhéanamh. So bhí cineál briseadh agus chonaic mise ansin daoine ag teacht chun líofachta agus like fiú níl mé níl mé ag rá go bhfuil an Ghaeilge gan locht but rud amháin fá dtaobh den Ghaeilge sin is Gaeilge nádúrtha agus Gaeilge laethúil agus Gaeilge bheo a bhí inti. Agus like tá sé ar cheann de na ceachtanna is mó a d'fhoghlaim mise i mo shaol agus tá, fiú go fóill, cuid de na cairde, níor chaith, bhí sé mhí nó seacht mí sílim agamsa mar bhí mise le dul abhaile ina dhiaidh sin, so seo ag ag deireadh mo thréimhse féin i bpríosún agus bhí sé, sin an t-am is fearr is dóiche go dtiocfadh sé tarlú mar. Mhothaigh mé go raibh rud éigin cruthaithe againn nuair a bhí mé ag dul amach an geata. Agus dalta Daithí anseo, caithfidh mé a rá, níor chreid mé riamh, bhí mise i gcónaí ag rá, cad chuige a mbíonn daoine ag gol uisce a gcinn agus iadsan ag dul amach an geata sin? Ní bheadh ormsa ach lúcháir. Tá fhios agat seo, nuair a chuaigh mé amach fríd an gheata, bhí dhá líne le lámh a chroitheadh liom agus caithfidh mé a rá, ní raibh mé ábalta mo chloigeann a thógáil. Bhí mé just scriosta amach is amach. So tuigim an rud a bhí bhí Daithí a rá ansin. So sin mo thaithí féin ó thaobh Gaeltacht na Fuiseoige agus an Bhun-Ghaeltacht a bhí ann roimhe agus mo scéal féin ó thaobh na Gaeilge de. Sin é. Is é Jamesie Ó Mórgáin, is Feirsteach é Jamesie a bhí i bpríosún sna Blocanna H idir 1991 agus 1998. D'fhoghlaim sé a chuid Gaeilge ar an sciathán Gaeltachta, bhain sé amach a HSA agus Ardleibhéal sa Ghaeilge agus é i ngéibheann. Nuair a scaoileadh saor é, chuaigh sé ar ais i mbun gníomhaíocht ar son na Gaeilge agus an phobail chomh maith le bheith ag teagasc na Gaeilge ar chúrsaí éagsúla creidiúnaithe de chuid Bhifi. Sa lá atá inniu ann is fear faire lánaimseartha é i gColáiste Feirste. Tá a fhios agat, oideas mór agam é. Nuair a bhí mise ar an mheánscoil, ní raibh cead againn Gaeilge a fhoghlaim. Just deirtear go raibh muidinne sna ranganna deir siad cliste A agus B agus ní raibh cead againn Gaeilge a dhéanamh. Bhí ort Fraincis a úsáid, Fraincis a fhoghlaim. So deir siad nach raibh, nach bhfaighfeá áit ar bith in Éirinn le Gaeilge, go mbeadh ort Fraincis nó Spáinnis a fháil le post a fháil. So ní bhfuair muid seans ar bith a dhéanamh fá dtaobh de sin. So rinne mé cúpla rang taobh amuigh nuair a bhí mé amuigh ach ansin rugadh orm nuair a bhí mé 19 mbliana. So chuaigh mé isteach i Bóthar na Cromghlinne. Bhí muid ansin b'fhéidir 2 bhliain. But bhí daoine ann, bhí siadsan ag iarraidh rang a ghlacadh so chinn mé, déanfaidh mé, beidh deis agam seo giota Gaeilge a fhoghlaim. And then tháinig daoine a raibh neart Gaeilge acu istigh ag an am sin, chinn Fleiss, Pádraig, daoine eile a tháinig isteach, bhí siad ábalta níos mó ranganna a dhéanamh so ag an sa Chrom bhí tú sa chillín b'fhéidir 3 uair is 20 sa lá so ní raibh mórán deis agat bualadh le daoine so bhí tháinig múinteoir ón taobh amuigh bhí sin ní raibh ach b'fhéidir seisear againn i rang just rang bunrang. But taobh istigh de sin ní raibh mórán seans agat rud ar bith eile a dhéanamh leis an Ghaeilge. So nuair a chuaigh muid chuig na Blacanna bhí ranganna ann ar achan scéim but mar a bhí Máirtín agus Seán a rá, bhí tú ábalta dul chuig rang, d'fhoghlaim tú do chuid ceachtanna agus bhí stór focal ag teacht chugat, bhí tú in ann rudaí a chuimhniú but nuair a thosaigh tú ag labhairt ar an rud, ní raibh tú in ann comhrá iomlán líofa a bheith ann. So ansin bhí muid i Block, Block 5 sílim ag an am, cén Block? Block 5. Agus deir Máirtín agus Seán go raibh muid ag dul mion-Ghaeltacht agus bhí, bhí mise ag rá well glacfaidh mé an seans seo, ní, ní bhfaighidh mé seans mar seo arís. So bhí muid, bhí ochtar, Gary Breslin, daoine, cuid is mó acu as Trá, as an Trá Bháin, ní raibh, b'fhéidir beirt as Béal Feirste. Ní raibh muid maith ag seachaint na béas. So bhí fear eile, fear beag eile ann ó Dhoire, fear, níl fhios agam an Ghaeilge a chuirfeá air, cé, cé mar a dhéanfá cur síos air? Raymond, Raymond Quigg. Oh, Raymond Quigg. So bhí, bhí a lán craic ann ag an am sin, so just bhí sé iontach iontach maith. And then chuir siad an Ghaeltacht eile ag dul, so bhí mise ansin fosta. So mar a bhí Máirtín a rá, toisc go raibh tusa ag foghlaim, bhí an dualgas ort ansin Gaeilge a theagasc do dhaoine nach raibh Gaeilge acu. So an rud a bhí ann, bhí cúrsa ann, cúrsa ann darbh ainm Leo Green agus bhí sé dírithe ar an Block. So bhí tú ábalta na stór focal ón Block a thabhairt do na daoine agus an, tá so an briathar, briathar beith, an raibh, bhí, ní raibh, mbeidh, beidh, ní bheidh, nó all that. So dúirt tú sin, dúirt tú sin, so bhí sin, bhí sin, bhí sin, bhí sin de ghlanmheabhair agat and then, so diaidh ar ndiaidh just tháinig níos mó Gaeilge, bhí tú níos mó muiníneach, ní raibh faitíos ort an Ghaeilge a úsáid, mar a dúirt Máirtín ar Seán ansin, níl go bhfuil nach, go bhfuil lochtanna ar do chuid Gaeilge ach bhí tú ag déanamh do dhícheall. So sin scéal s'agamsa. Right, an bhfuil ceist ar bith duine ar bith? Duine ar bith? An raibh ar fhoghlaim duine ar bith de na Bannaí Gaeilge? Bhí, bhuel, Jake níos fearr ná mise, b'fhéidir, but bhí duine nó beirt acu i rith agus na pluide a raibh beagán Gaeilge acu is dóigh, agus sin an fáth go raibh. Go raibh muid ag úsáid na seanfhocail sin cosúil le craolachán agus abair go bhfuair beirt shaighdiúir bás in Ard Mhacha Theas mar gheall ar buama cairr. Ní déarfaimis carr, déarfaimis gluaisteán. Tá roinnt focal ann a bhí in úsáid againne ar eagla go dtuigfeadh Bearbóir as na sé chontae is 20 na daoine sin a tháinig isteach mar mhargadóirí. So bhí an baol ann i gcónaí go dtuigfeadh agus sin an fáth gur sheachain muid na focail Bhéarla nó cosúil leis an Bhéarla. Bhí cúpla ansin cúpla bliain sular druideadh na Blácanna thosaigh siad ag glacadh Múinteoir Fíochín ón taobh amuigh, b'éigean domhsa a theacht isteach chun na gcíobadóirí a theagasc. So thosaigh siad sin ag glacadh chun na gcíobadóirí. So cé go raibh focal anseo agus ansiúd acu, so i rith na troda, is ag an am sin, 1997 thosaigh siad ag glacadh agus na cíobadóirí ag dul chuig ranganna, you know, agus like, Bhí Gaeilge measartha ag Gaeilge agus nuair a cúpla acu, you know, cíobadóirí ag rá liom féin fosta go dúda an rang, you know. Thosaigh sé rud éigin, bhí sé mar gheall slándáil, slándáil ag dul ar ndóigh, fear a bhí ag ceist leis, dúirt sé, you know, gur oscail sé fuinneog ina intinn, you know, fá dtaobh de Protastúnach a bhí ann, fá dtaobh de just an, ní raibh s'aige fiú fá dtaobh de na daoine, na Protastúnaigh, you know, a thosaigh agus a chuir Gaeilge ar fheidhm. Bhí suim sin. Rud fosta, Máirtín, fuair mise, nuair a bhuaigh mise ar Foras na Gaeilge, an chéad rud a rinne mé, fuair mé áit ar an Choiste Iniúchta sa dóigh is go dtiocfadh liom theacht ar na cuntasaí uilig ag dul siar. So d'iarr mé 7 mbliana de chuntasaí Bord na Gaeilge a bhí ann romhainn agus chuaigh muid, chuaigh muid go mion fríd agus fuair mé amach go raibh 2 eagraíocht Gaeilge ag teagasc Gaeilge don RUC agus do na Bardóirí agus bhí siad ag déanamh sin ó 1986. Now ní déarfaidh mé cé hiad na heagraíochtaí. Bhí siad ag teagasc Gaeilge. Níl 's agam an féidir. Níl sé ró-fhada ó Uladh. Níl 's agam an féidir an cás seo a chur san áireamh mar tá sé rud beag difriúil ach Chaith mise cúpla bliain i bpríosún Mhaigh Gabhra agus tháinig bairdéir, iar-bhairdéir isteach mar phríosúnach agus go, tháinig sé chugam agus tá, tá, tá sé ar shlí na fírinne anois, ach tháinig sé chugamsa agus d'iarr sé orm rang Gaeilge pearsanta a theagasc dó. So bhíodh cúpla, roinnt ranganna pearsanta idir mé féin agus an. An t-iar-bhairdéir seo a tharla ina phríosúnach ina dhiaidh sin. Stopadh mise 1991 ag na Brits agus ní raibh an ceadúnas tiomána agam so bhí ormsa an ceadúnas a thaispeáint i beairic áitiúil so roghnaigh mise Baile Andarsan. Chuaigh mé isteach, chaith mé an ceadúnas isteach, bhí sé i nGaeilge agus thosaigh an sergeant a bhí ins an beairic ag labhairt Gaeilge líofa Thír Chonaill liom. Bhuel, dúirt mé leis, cad é mar a tharla tusa ins an RUC? Dúirt sé go raibh sé ins an Met i 1958 agus chuir siad circular thart ar na PES i Sasain ag iarraidh daoine le Gaeilge a mhealladh chuig an RUC ar liúntas breise de thairbhe go raibh na cimí ag foghlaim Gaeilge ins an Crom ag an am. So, thiar fiú ins an caogaidí bhí siad ag déanamh. Ceist ar bith den gheall? Is ag labhairt le Max agamsa inné, he's got man police, agus you know some just fíorscéal like just inné sa car, you know some you know the tea a gur luaigh mé ach mise ag rá leis ar Bhóthar na Gleanna ansin, is cuimhin liom seo 1989 sílim rud mar sin. Bhí mé istigh 3 years nó so bhí mé amuigh like bhí Gaeilge agamsa cé nach raibh mé go líofa sa bhí mé an deireanach ansin go bhí mé sa Ghaeilge John. But the PES Bóthar na Gleanna ansin taobh amuigh Scoil Naomh Pats mise agus fear darb ainm Butts Butler, fear a bhí ar an Phluincéid blianta fada anuas ag an am sin, Cearn Ó Cuailtín. Mise sa Casna fosta, sa seachtaidí le Butts. So, ní raibh sé ach amuigh, rinne sé saol prison. Agus Stop the Peds taobh amuigh i Naomh Pat's ansin. Agus tú féin, bhíodh sé sin seo, tú féin, ah, bhí féin ag déanamh rud ar bith. Ní raibh but sort of cleachtadh leis sin, ní raibh sé amuigh. Bhí neart stad anseo, ná bheith ag éisteacht leo. Agus dúirt an fear press, tá san rud tá tú ag rá, aiste ag rá sin i mBéarla. Dúirt mé leis, bhuel then cén fáth bhfuil tú ag labhairt i nGaeilge liomsa? Lassie mhór, leid ar bith agam agus é rud tú ag rá le Gaeilge, you know. But chuir sé isteach go mór orthu ansin. Hello Jess, Laura, just cad é mar a mhothaigh na cimí eile fá dtaobh de, an raibh siad dearfach nó diúltach ó thaobh na Gaeltachta de? Sin ceist an-mhaith agus bhí, is cuimhin liom, déarfainn féin go hionraic, bhí an formhór mór na gcimí, bhí siad báúil don Ghaeilge agus níl aon amhras faoi sin, ní fhaca mise nimh ar bith i gcoinne na Gaeilge riamh mar a fhaigheann tú mar shampla ar na meáin anois nuair a bhíonn scéal na Gaeilge á bplé, ní bhíonn aon duine ag gearán faoi Peig nó aon rud mar sin, ní raibh gearán ar bith ann. San am céanna bhí daoine ann, nó ní raibh suim acu sa teanga, ní fhaca siad an tábhacht a bhí leis an teanga, ba ionann an teanga dóibh agus damhsa Gaelach, déanta na fírinne, agus is rud deas sin a dhéanamh sa choirnéal ach níl, ní fhaca siad aon tábhacht leis an teanga ó thaobh cúrsaí féiniúlachta, cineál dul i ngleic leis an an iarchoilíneachas, iarchoilíneachas is ionann. So bhí daoine ann nach raibh, nach, agus go fóill b'fhéidir nach mbeadh an dearcadh sin acu agus bhí eagla ormsa, sin an fáth go raibh orm, nuair a bhunaigh muid an Mhionghaeltacht, bhí idirbheartaíocht iontach cúramach le déanamh mar bhí mise ag iarraidh cúpla duine a dhíbirt amach as na tithe a bhí acu, cé gur cinín príosún a bhí ann. No, agus déarfainn dá mbeadh an doras oscailte is a rá gabh abhaile, bheadh sin ceart go leor, but ní sin an rud a bhí i gceist. Tá Seán agus a chuid an foireann campa ag rá go gcaithfidh tú bogadh amach as an chillín sin agus bogadh suas go dtí an cillín eile. Bhí cúpla duine ann agus bhí cineál plé agus bhí orainn muid féin a mhíniú agus cad é an raiméis seo? Cad é seo? Mar níor tharla sé riamh ar scéal is dóigh an leath agus leath. So bhí sin ann agus ansin bhí muid ag rá leofa, you know, Agus gan a bheith ag labhairt i mBéarla anseo, sin cineál áit fá choinne na Gaeilge amháin. Ansin, b'fhéidir go dtiocfadh duine isteach agus go, mar go raibh sé ag iarraidh labhairt le duine éigin ins an Ghaeltacht agus go dtosódh sé ag scaipeadh Béarla agus ansin bheifeá ag dul, no sir, no sir. So, tá tú ag briseadh an rud ar fad, you know, so bhí tú ag iarraidh an rud a chosaint gan tuiscint amach le daoine. So bhí, bhí castachtaí beaga leis sin agus bhí éagsúil, tuairimí éagsúla i measc na gcimí, cé nach, Nach cuimhin liom i mo bharúil féin aon chime poblachtánach a bheith i gcoinne na teanga go hoscailte. Sea, má bhraitheann sé ar choinníollacha ag an am, mar is eol dúinn, rith agus an tslúid agus sin rud éigin ar fad. Is dóigh go dtiocfadh leat Gaeltacht a thabhairt ar na dátanna sin. Bhí Gaeilge ag achan duine, cé nach raibh achan duine sásta é a labhairt nó go raibh siad ní raibh siad féinmhuiníneach go leor leis an Ghaeilge a labhairt. Bhí, thuig achan duine an Ghaeilge. Agus nuair a bhí muid ag scairteadh amach cad é a bhí ag tarlú ar an taobh amuigh, agus bhí an cogadh ag dul ar aghaidh ansin agus ní raibh rud ar bith níos fearr le cluinstin ná go bhfuair beirt shaighdiúir bás nó rud éigin sin. Sin mar a bhí muid ag an am sin. So, bhí orainn an scéal a thabhairt amach nuair a tháinig duine éigin ar ais ó na cúirteanna agus dúirt siad féin seo an scéal agus tá cainteanna ag dul ar aghaidh anois nó cibé rud a bhí ag tarlú i rith an stailc ocrais. Agus ansin fuair muid na leadaí beaga isteach ansin. Bhí sin like faoi rún mar mar is eol duit. Bhí ar dhuine amháin an raidió beag a choinneáil agus ansin scéal a thabhairt amach d'achan duine. So thuig achan duine an Ghaeilge, níl dabht ar bith ansin ach ní raibh siad riamh sásta cinnte Now, sampla amháin de sin ná nuair a labhair mé faoi faoi 90 agus 92 nuair a thosaigh muid feachtas arís leis an Ghaeilge a thógáil arís sa dóigh is go mbeadh teanga slándála againne arís. Bhí ormsa mar oifigeach Gaeilge dul thart ar sciatháin agus bhí ar daoine an rud céanna a dhéanamh ar achan sciathán eile agus labhairt d'achan duine faoi, faoin tábhacht leis an rud. Bhí, bhí sean lads ar na sciatháin a bhí ann le b'fhéidir breis agus 10 mbliana. Bhí Jake ar shiúl ag an am sin, but bhí daoine eile ann go fóill. Agus chuaigh mé fhad le duine amháin acu as fear mór as Béal Feirste agus dúirt mé leis, éist. Chaith ainm an duine seo a dhéanamh an rachaidh isteach sa rang is tuigeann tú an cás anseo. Caithfidh caithfidh Gaeilge a bheith againn agus caithfidh muid é a labhairt nuair a bhíonn muid ag tabhairt teachtaireachtaí dá chéile. Agus dúirt sé liom, éirigh leo. Tá sin uilig déanta agam. Tá fhios agam cé a bhí ann. So, sin mar a bhí sé. Like, ní raibh sé sásta labhairt ach amháin go thaithin sé dúinn go bhfuil Gaeilge aige, but níl mé ag labhairt sin, eh? So, dearcadh mar sin a bhí ann cinnte ag roinnt daoine, ach cuid is mó de na daoine, bhí siad sásta an Ghaeilge a úsáid nuair a bhí gá leis. Ach, mar a dúirt mé, braitheann sé ar chineálacha agus is dóigh, nuair a bhíonn saoirse againne, nuair a bhíonn na doirse oscailte againne agus muid in ann an Ghaeltacht a bhunú, bhí muid in ann sin a úsáid an t-am ar fad. Sin an difear a bhí ann. Thiocfadh le James, James b'fhéidir rud a rá faoi sin, an taithí a bhí agat ag dul thart ar an sciathán nó Móid foghlama, b'fhéidir, sin rud eile. I rith Agallamh na Clúide, bheadh ar, bhí ceathrar ar sciathán s'againne, bhí Seán Moore ar sciathán s'againne. Well, I never, never, Seán Seán Moore, Seán Moore, Seán Moore. Bhí Seán i mo mhuintir agus bhí air seasamh ag an doras, taobh istigh den doras ar ndóigh, agus ceathrar nó cúigear eile againne ar sciatháin éagsúla thart air agus é ag scairteadh amach na ceachtanna mar a bhí Jamesie ag rá ansin. Bhí an-dúil againne ins na briathra. Right? Cad é an briathar to be, a Mháirtín? Right, to be or gul fríd an briathar. Right, cad é an briathar le gul? Agus bhí orainn gul fríd as well. Sin mar a d'fhoghlaim muid é agus bhí orainne daoine cosúil liom féin nach bhfuil cuimhne mhaith agamsa, bhí orainne na rudaí a bhreacadh síos ar ar bhalla. Now, ní raibh peann againne. Cad é mar a rinne muid sin? Bhí na criosa beaga againne nó Gaeilge bonn, bonn naofa nó an t-iasc fiacla. Mar sin de. Agus bhí orainne na rudaí sin a úsáid leis an Ghaeilge a scríobh ar na ballaí mar cheachtanna. Ach ar ndóigh nuair a bhogadh muid go dtí bloc eile, go dtí sciathán eile gabh mo leithscéal leis an leis an áit a ghlanadh, scriosadh sin. So bhí orainn sin athrá a bhí ann an t-am ar fad is dóigh agus d'fhoghlaim muid mar sin an Ghaeilge ag an am sin. Bhí dóigh eile nuair a bhí an Ghaeltacht ann. Bhuel cúpla rud, like, nuair a bunaíodh an Ghaeltacht bhí cead againn leabharthaí Gaeilge a fháil isteach, so bhí muid ábalta Gaeilge a léamh agus roimhe sin b'fhéidir go bhfaigheadh téacsleabhar ceart go leor ach bhí cead againn úrscéalta agus rudaí éagsúla a fháil isteach. B'fhéidir an rud is tábhachtaí, i ndiaidh 92 don chéad uair bhí cead againn FM a fháil ar na raidiónna agus don chéad uair bhí muid ábalta cainteoirí dúchais a chloisteáil. Achan lá. Agus bhí mé, is cuimhin liomsa a bheith istigh ins an Chillín Mór, sin, bhí cineál Cillín Mór ag deireadh an sciatháin, áit a mbíodh cuid mhór rudaí sóisialta ag tarlú againn. But is cuimhin liom ag éisteacht leis an raidió ansin agus bhí Timlín Ó Cearnaigh ar an raidió agus bhíodh clár aige, Dialann an Gheimhridh agus Dialann an tSamhraidh is achan rud. Agus bhí mise ag éisteacht leis agus an luas cainte a bhí aige. Like bhí fhios agamsa, bhí muid, an chaint a bhí againne, bhí sé níos moille agus stadach agus mhothaigh mise go gcaithfidh, cé go raibh muid ábalta a bheith beo i nGaeilge, mhothaigh mé b'fhéidir nach raibh an cluas, na cluasa s'againn cineál in ann don, don cineál Gaeilge seo. So thaifead, thaifead mé féin cuid mhór cláracha, Dialann an tSamhraidh agus Dialann an Gheimhridh, scríobh mé amach achan rud a dúirt siad, focal ar fhocal agus ansin rinne muid ranganna éisteachta. agus ar an dóigh sin bhí muid ábalta teacht isteach ar chaint na Gaeltachta agus níl mé ag rá gur, ní bheadh an blas sin agam anois ach tá an blas agam anois níos cóngaraí do chaint na Gaeltachta ná mar a bhí ag an am sin agus cluinfidh tú fiú píosa uaim anseo nuair a bhí mé istigh ach so bhí muid cineál ag bogadh sa treo sin sílim. Tá scéal amháin fá Thimlín Ó Cearnaigh agus Raidió na Gaeltachta. Bhí cead againn ag an am seo nuair a bunaíodh an Ghaeltacht litreacha a scríobh mar ar feadh blianta fada ní raibh cead agat litreacha a scríobh. Stopadh cuairteanna mar gheall air sin. Aye. Dá labharfá Gaeilge ar cuairt, bheadh deireadh leis an chuairt. So, cuairt. So bhí sin, bhí cineál, bhí cineál atmaisféar iomlán difriúil nuair a bunaíodh an Ghaeltacht, go pointe. Scríobh mise litir amach ag. Timmy Kearney, bhí roadshow aige i mBéal Feirste agus bhí bhí an clár air agus bhí sé ag tabhairt amach t-léinte. So scríobh mise chuige fada lá, Gaeltacht na Fuiseoige, le gan fiacail a chur ann a Thimín, ba mhaith liom t-léine. Right? Agus sin déarfainn go mbeidh margadh maith ar na t-léinte istigh anseo, you know, right? So an chéad rud eile, chuir sé t-léine isteach chugam agus so bhí an t-léine sin agam ar feadh cúpla bliain. 4 bliana i ndiaidh domh an t-léine a fháil, bhí mé ag obair ar an Trá Bháin agus siúinéir a bhí ionamsa ag an am nuair sula ndeachaigh mé isteach i bpríosún agus ansin nuair a tháinig mé amach thosaigh mé ar an siúinéireacht arís mar cheird. So bhí mise ag obair mar shiúinéir agus an lá seo tharla gur cailleadh roinnt postanna ar an Trá Bháin. Bhí Timmy Ó Cearnaigh ag obair do TG4 ag cuartú duine éigin le le scéal a dhéanamh ar ar an nuacht faoi na poist seo a bhí caillte agus so chuir duine éigin ina threo mé, you know, agus so ní fhaca mise Timmy riamh i mo shaol, so dúirt mé, so seo 4 bliana ina dhiaidh, dúirt, oh tusa Timmy Ó Cearnaigh, ah is ceart go leor, agus oh is breá liom, ba, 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 ba ghnách liomsa éisteacht le do chlár nuair a bhí mé sa Chaise Fhada. Oh, so, so, dúirt mé, scríobh mé litir chugat ag cuartú t-léine. Is cuimhin liom, is cuimhin liom, a dúirt sé. An bhfuil fhios agat, a dúirt sé, cá bhfuil an t-léine sin? Tá sé ar an bhalla sa stiúideo in. Litir, litir. No, oh, litir. An bhfuil fhios agat cá bhfuil an litir sin? Tá sé ar an bhalla in sa stiúideo in Raidió na Gaeltachta. Maith thú, níor smaoinigh mé air sin. Dúirt mé, an bhfuil fhios agat cá bhfuil an t-léine? Tá sé ormsa. Bhí an t-léine orm. 4 bliana ina dhiaidh. So bhí cineál, ah, bhí, bhí sé galánta. Fuair mise post. Bhí mise, bhí, bhí mise, fuair mise post ina dhiaidh sin mar Oifigeach Gaeilge le Comhairle Contae Dhún na nGall agus tharla, b'fhéidir, rinne mise dearmad ar fad ar an litir seo ach tharla mé istigh sa stiúideo, b'fhéidir, Sé nó seacht mbliana ina dhiaidh shiúil mé isteach agus díreach os mo chomhair ansin an litir ón Cheis Fhada, fráma mór gloine thart air i lár, nó bhí sé dochreidte, so scéal, nó so taispeáint sin, bhí, bhí daoine, b'fhéidir nach n-aontódh leat fiú but bhí siad báúil, thuig siad na rudaí a bhí muid ag iarraidh a dhéanamh agus, nó bhí tú i gcónaí buíoch as an cheangal sin le, le Gaeil ar an taobh amuigh, you know. Rud eile, modh foghlama eile ná an meantóireacht agus déarfainn, you know, ba ghnách linn dul thart ar an chlós ag caint, ag siúl agus ag caint. An bhfuil fhios agat seo, thig leat freastal ar ranganna but see dá rachfá amach ag siúl ar na cosáin, now ní raibh dara suí againne ag dul thart agus thart agus thart, but dá mbeadh duine ag freastal ar rang agus bhí ort siúl cibé. So bheadh an, bhíodh an bheirt againn dul thart, b'fhéidir, agus bhí tú ábalta duine a bhí ar chaighdeán níos ísle a thabhairt chun tosaigh. Bhí mise, shiúlfainn na daoine a bhí ar chaighdeán níos airde agus chuirfeadh, chuirfeadh sin brú orm ach bhí tú i gcónaí, níl bealach níos fearr le, le, le dul i dtreo na líofachta ná cineál meantóireacht agus bheith ag labhairt le duine go sóisialta agus ag iarraidh coinneáil suas leis na rudaí. So rudaí bunúsacha nádúrtha mar sin a bhí againn. Agus thug muid cuid de na ceachtanna sin amach nuair a bhí Máirtín ag obair le Gaelphobal ar an Trá Bháin. Chruthaigh muid deirí seachtaine mar bhí muid go raibh a lán deirí seachtaine foghlama ag tarlú. Thiocfadh leat freastal ar dheireadh seachtaine Gaeilge. Ach an bhfuil fhios agat seo, i ndiaidh an ranga bhí daoine just ag dul agus labhairt i mBéarla. Whew! Are we heading to Toonie Bugs now then? Agus sin mar a bhí sé, but thuig muidinne gur sin an t-am is tábhachtaí gan Béarla a labhairt, sin an t-am is tábhachtaí le Gaeilge a labhairt. So bhunaigh muidinne an, an, an togra sin Tum Chónaí. So bhí ar dhaoine teacht isteach ar, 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 ar tráthnóna Dé hAoine, fuair muid Áras Ghleann Cholm Cille cúpla uair, so tháinig siad isteach Dé hAoine ar a sé a chlog, agus ansin Dé Domhnaigh 2 a chlog ag imeacht ach is cineál Gaeltacht na fuiseoige a bhíonn ann. Caithfidh tú, ní dhéanann aon duine eile an ceol duit, déanann tú féin an ceol, caithfidh tú Gaeilge a labhairt, caithfidh tú gach rud a dhéanamh. Má tá duine, foghlaimeoir ansin a bhfuil damhsa acu, bhuel teagascann siadsan an damhsa do na foghlaimeoirí eile, cineál féinfhoghlaim agus féinfhreastal seachas daoine atá oilte sa cheol, atá oilte ar an áit. Seachas a bheith ag an foghlaimeoir a bheith mar dhuine ag suí siar ag sú isteach rudaí ó dhaoine eile, go gcaithfidh na foghlaimeoirí iad féin a bheith gníomhach agus gan Béarla a úsáid. Agus tá Gina ansin agus bhí sí ag cuid den daoine ag foghlaim Gaeilge agus. Tagann daoine chun tosaigh, 3 lá. Bhí ar daoine bocht an chócaireacht a dhéanamh, an service bia a dhéanamh faoin Ghaeilge. So, an rud sin, sílim go bhfuil ceachtanna ansin ó Ghaeltacht na Coise go bhfuil spás de dhíth agus ní maith liom bheith ag rá go gcaithfidh tú bheith róláidir ach san am céanna caithfidh tú bheith dáiríre agus ligint do na foghlaimeoirí iad féin a bheith gníomhach agus na tallanna éagsúla atá acu a úsáid. Sin mo bharúil féin. So, Ceist réidh eile? Sin muid? Right, sin go breá. Ok, tá píosa ceoil eile. Just Cillian an Tianbiando anois, tá ag toiseacht. So, dhá rud anseo. An chéad rud, tá rud beag Béarla ar seo, just tá amhrán agus Okay. So, seo mise just ag fágáil slán ag Gaeltacht na Fuiseoige. Tá Béarla ag an tús mar ag an cheolchoirm sin bhí Béarla agus Gaeilge in úsáid mar go raibh sciathán eile ar an oíche mar a dúirt mé. So, na cuid de agus seo. Number That's a prison itself, fellas, I think. Maybe, maybe. I think the second one, the big show. There's, I don't know, put it down. Oh, maith thú, maith. But, bhuel, I'm all siar, right? Tá píosa sin an-tábhachtach. Nuair a, nuair a, nuair a, nuair a gheobhadh príosúnach nó cime a chionn leis nuair a scaoileadh saor leis, bhí nós ag na cimí píosa ceardaíochta a dhéanamh agus ainmneacha na ndaoine a bhíodh ar an sciathán leat sin a bhronnadh ort agus chonaic mé cúpla píosa thar anseo agus tchíonn tú sin. So bhí cineál bronnadh ann ar an oíche, an cúigear againne a bhí ag dul abhaile. So. Agus second one, the big show. There's, I don't know, quite a talented musician, not a bad footballer, right? I just want to thank anybody that put any work in, they doing that thing during the week there. And Thank you. And I suppose it, it, we can't get more five after the phone last there, no? Except we don't take a name down, then you get them up, throw them up. But I want to say too that when I've been here, I sort of made a lot of friends and I got a lot of money and although it's, it's a sort of good occasion to get out and do, new experience, make new friends and stuff like that, I just want to sort of say that that sort of thing, I hope is You want to say? I hope they're man men and good to rap, and I hope the men over here uh, get out sooner than it looks likely. But agus ba mhaith liom cúpla focal just a rá faoin Ghaeltacht agus an Ghaeilge seo agus ba mhaith liom a rá gur gur nach dtiocfadh liom mo chuid ama an sé bhliain deireanach seo a chur isteach ar dhóigh níos fearr ná a bhí leis na daoine ar an Ghaeltacht agus ag iarraidh an rud seo a thógáil agus cur chun cinn agus tá mé bródúil leis an obair a chuir na buachaillí ag freastal ar na ranganna atá an mar sin agus tá súil agam go ndéanfaidh sibh ar aghaidh leis nuair a fhágfaidh mé an campa agus nuair a fhágfaidh sibh féin an campa tá súil agam go ndéanfaidh ar aghaidh leis an obair agus sílim anois go bhfuil an Ghaeltacht láidir go leor ins an campa nach mbeidh claochlú ann nuair a mbíonn níos mó mar seo so sílim gur rud buan anois é agus maith an rud é sin so sin é agus just go raibh míle maith agat as an as an obair a chur isteach agus d'fhoghlaim mé féin cuid mhór ó achan duine anseo agus tá súil agam gur fhoghlaim cuid agaibhse píosa beag uaimse fosta agus go raibh míle maith agat as an oíche. Sin an chéad, an t-aon bualadh bos amháin a fuair mise ó mo chomrádaí. Tá leathán. baint le le seinm so b'fhéidir tá guth préamháin agamsa so más féidir liom cineál aithris a dhéanamh ar Ghaeltacht na Fuiseoige mar a bhí ag tús na hoíche, b'fhéidir go dtig linn críochnú leis seo. Más féidir liom nóta a fháil. Tá sé tusa níos fearr aige seo. Tá tú go air. Ó, rug sé na beatha abhaile, ó, rug sé na beatha abhaile, ó, rug sé na beatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, Dé do bheatha an mar Dé ar bhreith na gréine do ghaoth na seilbh.